Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè ampon ikhlas alèngghi è majlis sè insyaallah penuh barokah malem samangkèn. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Syamsul Arifin, ajunan sè molja Kiai Syafi'i, S.Pd.I., mènangka Ketua Takmir Masjid Al-Mubarak, ajunan sè molja Kiai Abdul Ghani, ajunan sè molja Haji Kamaluddin, ajunan sè molja Kiai Haji Suntari, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja seppona dhisa, kapala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Nuzulil Quran, sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tanpa panjang lebar, bâkto ampon cè' malemma. Pokol 10.30 malem. Ka'dinto ghân mondhut sajjhâm saos, ampon 11.30. Dan kaulâ aghâdhuwân kawâjibhân kol 12 malem mènabi Ramadan bâdâ istighasah. Ka'dinto mènabi dhâri ka'dinto parjhâlânan langkong satengnga jhâm. To the point, Al-Qur'an yang kita peringati turunnya malem samangkèn ka'dinto para rabu adalah pedoman èkaandi' kaulâ bân ajunan, bhâghus sebagai manossa biyasa maupun abâ' ka'dinto sebagai orèng sè beriman. Karena ternyata Al-Qur'an ka'dinto para rabu petunjuk bagi manusia, petunjuk bagi orang yang takut kepada Allah. Dhâddhi, para rabu kaulâ bân ajunan ka'dinto aropa'aghi objek Al-Qur'an ka'dinto bisa dua status. Bisa sebagai manossa sè biyasa bân orèng sè tako' ka Allah. Jadi, secara keseluruhan, kaulâ bân ajunan jhâ' mandheng pasèra kaulâ bân ajunan. Pokokna la ngako jhâ' manossa. Yâ tao mon jherring ompama. Otabâ mè' kèng hèwan-hèwan biyasa. Bânnè manossa, ghi' ta' maso'. Karna kaulâ bân ajunan manossa sè ètètèpèn akal sareng ajunanèpon Allah, tadâ' panduman kecuali kodhu apandum ka Al-Qur'an. Saèngghâ tugas Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è nalèkana ka'dinto ètoronè Al-Qur'an, ètoronè wahyu, Lèbât malaèkatèpon Allah sè asmana Malaèkat Jibril, maka tugas Ghustè Kanjeng Nabi ta' ollè top-notobhin. Sampaikan semuanya. Mangkana bhâi èsebbhut Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu andi' sèttong sifat wajib nyamana tabligh, menyampaikan. Dan harus amanah, dapat dipercaya. Sehingga Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu aponapa ma' èpadhâddhi nabi sè ummi. Kan bâdâ nabi, Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè status an-nabiyil ummi. Mon ma'na dhâsar ummi ka'dinto nèng è tab-kètab kaulâ bân ajunan mènabi ghi' asakola dhimèn, èsebbhut al-ummi panèka ta' bisa maca, ta' bisa nolès. Aponapa nabi ka'dinto èsebbhut sapanèka? Karna Qur'an ka'dinto para rabu èjâgâ otentikka, aslinna, ka'dinto ta' èpor-camporèn. Karna sampè' samangkèn kètab ka'dinto sè tadâ' camporna, tadâ' tahrif, tidak ada perubahan, tidak ada tambahan, tidak ada pengurangan, satu-satunya Qur'an. Mon laènna ampon cèr-kalacèr ampon. Kètab-kètab sè bâdâ ka'dissa' untuk aghâma-aghâma laèn la cèr-kalacèr, kan. Bahkan bâdâ sèttong aghâma pas ghi' bâdâ parjhânjiânna, Perjanjian Lama bân Perjanjian Baru. Kètab rè, kan. Bâdâ Perjanjian Lama, bâdâ Perjanjian Baru. Mon Al-Qur'an tadâ', tadâ' jiyâ parjhânjiân. Dhâddhi nèng Al-Qur'an ka'dinto tadâ' pas Qur'an arè sè laju, arè sè anyar, adâ'. Dhâddhi sè tadâ' tabdil, tadâ' tahrif, tadâ' pangorangan, tadâ' tambâ'ân, ghi' Qur'an. Sehingga Qur'an ka'dinto para rabu betul-betul original. Dhâddhi betul-betul asli, cè' aslina. Bayangkan, ghâlânon, bayangkan, dhâri sakèng aslina Qur'an ka'dinto, bânnè ghun èssèna para rabu sè kodhu pahamè, carana maca ghi' èator, nyamana bâdâ tajwidda. Mon ghun kètab laèn, tadâ' dâ' tajwidda. Bâca sabiyasa. Tapè mon Qur'an, jhâ' bân-soramban bâca biyasa, bâdâ ngeng-ngeng. Ya kan, di sini, ya kan, ghi? Bâdâ ngeng-ngeng, bânnè ghun bâdâ ngeng-ngeng, bâdâ makharijul huruf. Ini ke Qur'an. Sè laèn tadâ' kan, to, para rabu. Mangkana mangkèn nèka para rabu ngajhâri Qur'an ka'dinto berrâ' ka na'-kana'. Sampè' dâlâ rot-mapèrot colo' makè ghuru. So, si, so, bas, bâdâ sè nèka. To, ti, tu, ba, to, bâdâ sè nèka. Ka, ki, ku, ba, ko, bâdâ sè nèka. Dhâddhi dâlâ rot-mapèrot. Ghi' bâca'anna ka'dinto ternyata nèng dâlem Al-Qur'an ghi' bâdâ madhab. Bânnè ghun bab fikih sè bâdâ madhab. Bab bâca'an Al-Qur'an bâdâ madhab. Dhâri pètto' imam mangkana èkoca' qiraatus sab'ah. Èngghi kan? Èbâca qiraatus sab'ah. Nah, dhâri ka'dinto hebatta Qur'an. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto memperingati turunnya Qur'an ka'dinto para rabu, cè' sangetta rajâ. Rajâ ponapa? Rajâ ghânjhârânna, karna sè èbahas ka'dinto adalah Qur'an, wahyu tertinggi, wahyu terhebat. Yuk, mengapa disebut wahyu terhebat? Kita bahas malam ini. Pon. Biyasa. Iyâ, pas tadâ' kaletthek kadhi, ghi. Jhâ' rèng alakè binè kaletthek malolo. Apa polè apidato? Lakè binè kaletthek, kadhi, ghi. Apa polè apidato? Pon, kita bahas. Aponapa Qur'an ka'dinto ma' èsebbhut wahyu tertinggi? Satu. Parèngaghi. Empèyan sadar napa bhunten, ghi' ta' onèng mon ta' patè sadar, ya, ghâllu. Sadar atau tidak, Allah ka'dinto ngabârin sesuatu yang tidak kasat mata. Dâ' ka orèng dhisa ka'dinto, dusun Dâjâ Songay, dhisa Bilapora Rebbâ, nèng Kecamatan Lenteng panèka. Tidak kasat mata, hidup tidak hidup di masa Nabi Musa. Tapè nalèkana maca Qur'an, mon tao ka essèna, seakan-akan hidup di masa Nabi Musa. Ngghi, maso' akal, maso' akal. Sampèyan kan cè' pegghellâ ka Fir'aun, padahal ta' tao ka Fir'aun. Dhâddhi, mon ngèdhing monyèna Fir'aun, ret-ngaret sampèyan. Mangko' ma' ta' tatemmen, terro pentèng makè dâi bân ko'. Jhâr ma' korang ajhâr, padahal dâ' sè kennal. Jadi, Quran ketika menginformasikan kepada kita, padahal kita tidak hidup di masanya, seakan-akan kita itu hidup di masanya, larut di situ, gitu loh. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan èkabhârraghi, Nabi Musa andi' tongket. Nabi Musa nalèkana ka'dinto para rabu, tongkeddhâ ka'dinto èontallaghi pas dhâddhi olar, tongkeddhâ èontallaghi nalèkana tasè' ka'dinto pas bengka' dhâddhi duwâ'. Seakan-akan sampèyan menyaksikan langsung, padahal ta' kajhâbhâ. Lho, sèra sè kennal ka Nabi Musa ka'dinto, mon ka Pa' Musa, èngghi. Betul? Ketika bercerita tentang bejatnya masyarakat di masa Nabi Lut, sè bâktona ka'dinto terjadi LGBT. Betul? Sè terjadi bâktona ka'dinto rèng lakè' padâ bân rèng lakè'. Pas sampè' para rabu melakukan hubungan sejenis. Nah, waktu itu kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu seakan-akan hidup. Bahkan sè èghâbây sompa bâktona ka'dinto adalah umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." "La'amruka," demi umurmu Muhammad, "innahum," sesungguhnya kaum Lut, "innahum," sesungguhnya masyarakat yang hidup pada Nabi Lut, pada waktu Lut, "innahum lafi sakratihim ya'mahun." Mereka itu sesat, mabuk dalam kesesatan pekerjaannya. Kaulâ bân sampèyan ta' kajhâpo' ka Nabi Lut, kaulâ bân sampèyan ta' kajhâpo' ka kaum Nabi Lut, tapi ketika membaca Al-Qur'an seakan-akan hidup pada masa Nabi Lut. Jhâ' ta' tao nèka kaulâ bân sampèyan ka Nabi Isa. Jhâ'èpon Nabi Isa ka'dinto bisa ngodi'in rèng matè. Jhâ'èpon Nabi Isa ka'dinto para rabu andi' pengikut nyamana Hawariyun. Ma' cè' taona. Qur'an yang menginformasikan. Jadi gini. Nèka, nèka. Sampè' dâri kèng. Acora' ta' tarèma, corana. Oh, ghi' ngabâs. Ko-angko rèng bilâ pora rebbhân. Ghi', oh, wah, acora' kèng cermet ka ko mangkèn. Conto polè, kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu dâri sakèng hebatta andi' kètab nyamana Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan rèng lèntèng. Kaulâ bân ajunan ta' toman odi' neng è Arab, sè terro entara ka Arab osa ajhuwâl sabâ. Sè osa entara ka Arab osa ajhuwâl sapè. Sè osa entara ka Arab, ka Mekkah Madinah osa ajhuwâl emmas. Osa mangkat, pas akhèr mangkat, osa ghi' nompa' pesawat. Tapi ternyata kita tidak berbahasa Arab. Tapi ketika membaca Quran, dâri sakèng fasèna, Arab cè' Arab, Pak. Jadi gini, Arab cè' Arab, Pak. Tapi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sambil ètanya'aghi, maca Quran cè' fasèna, sambil ètanya'aghi, tao ka ma'nana? Enjâ'. Nèka unikka Quran. Enjâ'. È kamma sampèyan mangghi'in kètab, ghân sè huruf ollè 10 ghânjhârân. Ghân ta' tao ma'nana, sè huruf ollè ghânjhârân. Tao ta' tao ka ma'nana, pokok sè huruf ollè ghânjhârân. Pas ghi' èdhâbuwi bân Kanjeng Nabi, "La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Arèya engko' enjâ' ta' ngoca' alif lam mim sèttong huruf. Tapè sè èkoca' sahuruf jârèya alifun harfun, arèya sahuruf. Lamun harfun, mimun harfun. Berarti jârèya tello huruf. Mon la tello huruf, ajârèya berarti bân huruf 10, jârèya la ollè 30. Mon paghi' ètambâi, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." La tong-mètong dhibi' nyarè lako ghulâ ghi' mètongngaghi sampèyan. Ghân alif lam mim bhâina. Mon pas terros sampè' sejuz. Yâ dinah la tong-bitong dhibi'. Ghânèka 10. Pas ghi' bâdâ pelipatgandaan dan pelipatgandaan. Nèka hebatta Qur'an, ra rabu. Mangkana diperingati. Qur'an ka'dinto sebagai mukjizat terbesar, tertinggi. Wis. Apa sih bedanya dengan mukjizat-mukjizat lain? Qur'an itu begini, Pak. Mukjizat laèn nèka rata-rata kaulâ bân sampèyan harus menerima tanpa berpikir. Menerima tanpa berpikir. Contoh, tongket dhâddhi olar. Ta' osa mèkkèr. "Wuh, ma' olar." Ta' osa mèkkèr. Betul? Ta' osa mèkkèr, sampèyan. Mau, ma' dhâddhi olar. Bâdâ nabi. Bâdâ nabi, Nabi Isa asmana, bâdâ rèng matè, èjâgâi, pajâgâ. Duh, ma' bisa, bu' ka sembu', ta' osa berpikir, narèma. Tapè mon Qur'an, para rabu, diajak berpikir kita itu. Dhâddhi bânnè kasaktèyan sè èambuwâghin. Tapè napa? Berpikir. Loh, kok berpikir ini lebih hebat daripada kesaktian? Karena kaulâ bân sampèyan ècèpta bân Allah èberri' akal yang harus berpikir. Ngartè, nè? Mangkana, bâdâ ulama asmana Syekh Abi Yazidil Bustami. Adhâbu, "Empèyan bân kaulâ nèka soro jhâ' bu'-kasambu' ka orèng tè-saktè." Dhâddhi, ompama bâdâ orèng saktè, wah, ngabbher. Jhâ' bu'-kasambu'. Pas bâdâ orèng ka'dinto pas ajhâlân è attas tasè', jhâ' bu'-kasambu'. Dhâbuna Syekh Abi Yazidil Bustami, sè osa kasambu' nè, mon bâdâ orèng sè istiqomah alaksana'aghi ibâdâ parèntana Allah. Ghuru pakasambu'. Karna istiqomah nè berrâ'ân bân saktè nè. Ta' la cengngeng? Hah? Bhender? Mon saktè nèka bisa dipelajari, kèng mon istiqomah ndak bisa dipelajari, Pak. È dâlem mènabi ta' kalèpa nèng Tanbihul Ghafilin kana. Napa nèng Sirajut Thalibin, kalèpaè kaulâ. Ca'èpon istiqomah nè padâ bân ghunong. Bârâmma ghunong? Ètambu angèn ta' robbhu. Èbâtek dâri cellep ka'dinto ta' begghu. Èberri' panas, la tudhib, ka'dinto ta' ngalèllè, ghânèka istiqomah. Dhâddhi ghering ta' ghering, biyasana solat berjamaah, èpagghun jamaah. Sè biyasa maos Yasin, èngghi pagghun maos Yasin. Sè biyasa maos wiridan, pagghun maos wiridan. Mon kita kan sè ta' istiqomah nèka kan tergantung mood. Betul? Dâremma tergantung mood nèka. Mon perpan nyaman pèkkèran awirid, mon perpan ta' nyaman, mendung. Sampè' Allah ka'dinto adhâbu nèng dâlem Al-Qur'an, "Orèng-orèng rè mon perpan andi' masalah, entar ka engko'. Dung-tèdungan ro-serrowan ka engko'," èko dhâbuna Allah. "Jheng-manjheng ro-serrowan ka engko', ju'-toju' ro-serrowan ka engko', kèng san labi engko' ka musibâna èangka' bân engko', pas malèbât, cora'na ta' pernah andi' musibâ sakalè, ta' toman, acora' ta' toman mènta ka engko'." Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, mon andi' musibâ, sè èsebbhut Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan èberri' musibâ, dhâng-kadhâng abâ' mèlè èmot ka Allah. Bhender? Karna mon bâ'-abâ'ân ka'dinto pas perpan èberri' musibâ, ka'dinto sè èsebbhut pastè Allah bânnè embu'. Pastè Allah bânnè embu'. Coba, nèka mon ta' parcajâ. Sampèyan èberri' musibâ, nyo'-nyo' kantona. Ngronyok. Masa sampèyan pas ngoca', "Adhu, Embu'. Adhu, Embu'." Ta' kèra, sè èsebbhut pagghun Allah. Allah. Yâ nèka. Hah? Betul? Èngghi. Sè èsebbhut itu Allah. Ma'lè nyebbhut Allah gitu loh. Karena sebutan Allah ini ndak sederhana, Pak. Orèng nè mon ghi' nyebbhut Allah ka'dinto, bhumè nèka ta' kèra ancor, alam nèka ta' kèra ancor, mon ghi' nyebbhut Allah. Mangkana ghu'-lagghu' bilâ orèng la tadâ' nyebbhut Allah, kiamat dâteng. La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah, Allah. Ta' kèra dâteng sè anyama kiamat sampè' è bhumè ka'dinto tadâ' orèng nyebbhut Allah. Dhâddhi ndak sederhana sebutan Allah itu. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon ghi' bâdâ rèng adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ghi' ta' kèra kiamat. Ghi' ta' kèra kiamat. Anapa? Orèng ghi' bâdâ orèng sè nyebbhut asmana Allah. Napa polè nga' mangkèn, pas bânnya' orèng lebur wiridan, pas hadit wiridan. Allah, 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 astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Subhanallah, alhamdulillah, paghi' lebur wiridan. Oh, ghi' abit kiamat, abit ghi'. Tao jhâ' bilâ. Èngghi. Èngghi kan padâ makè Nabbhi kan padâ ta' onèng jhughân, Pak, jhâ' bilâ kiamat. Iyâ pola mè' empèyan bâdâ kabhâr jhâ' bilâ kiamat, dhuli kabâlâ ka ghulâ. Ghulâ polana yap-siyap rè kan, tapè buru ka kamma jhâ' kiamat. Hah? Èngghi, kan? Èngghi, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng para rabu sè enga' ka Masjid Al-Mubarak mon la andi' musibah. Mangkana dhâng-kadhâng pas bânnya' orèng ajhâk-ghâjhâk ghuru para rabu, arowa arapa ro ma' pon neng dhisa, ma' la segghut ka masjid, iyâ biyasa jhâ' la pensiun nèko. Bilân sè ghi' ta' pensiun, iyâ enjâ', mon la pensiun nèko. Buru nèko, dhâddhi masjid nèka kennengnganna pensiunan. Hah? Kennengnganna pensiunan. Ghi mon ta' pensiun otabâ ta' andi' masalah, kèng sè sossa napa? Mon san la andi' masalah buru entar ka Masjid Al-Mubarak, tako' tèhella masjid ghuru pas ngoca' sanèka, "Ma' buru entar dâ' enna', ri'-bâri' dâ' emma èko." Allah, mandhâr salamet kabbhi. Dhâddhi, sekali lagi, sifat manossa nga' nèka. Mon sè ta' istiqomah, andi' masalah, manyemma' ka Allah. San la ta' andi' masalah, masalah la tadâ', majhâu. "Wa idza massal insana dhurru." Bilâ nyeddhing dâ' ka manossa, ad-durru, apa musibah, sè man ta' nyaman ro durru, ad-durru. Man ta' nyaman, ta' andi' pèssè, ro durru. Ghering, sampè' lèk-mellèk sanèka durru. Apèsa'a. Durru, durru. Ghuru durru, to. Pas ngoca', pas adhâbu Allah, "Da'ana li jambihi." Pas lok-olokan ka engko', li jambihi, parpandung tèdungan dâ' iyâ. Duh, ya Allah, èko. Ma' mellas sapanèka, Ghustè. Ra'-para' tellasan ghi' ta' mellè kalambhi. Au qa'idan, ju'-toju' sanèka. La lesso sè dung-tèdungan. Ya Allah, kok ka'dinto kadhi ponapa, kan? Ma' tadâ' dâteng pèssèna ghuru ngajhi, ompama. Ma' tadâ' kalowar pèssèna arèsan, ompama. Ju'-toju'. Au qa'iman, jhâng-manjhâng padâ ghun, ro-serro, dung-tèdungan, aserro ka Allah. Ju'-toju', aserro ka Allah. Jhâng-manjhâng, aserro ka Allah. "Falamma kasyafna anhu durrahu." Maka nalèkana bân ko' musibah jârèya èdhâbu' bân ko', srèt, èdhâbu' bân ko', la èpanyaman polè, la èpanormal. "Marra ka'an lam yad'una ila durrim massah." Pas malèbât dâri ko', acora' ta' toman bâdâ apa rowa, kowa. Dhâddhi berarti Allah ghânèka la parlona malolo. Bhender napa bhunten? Empèyan mon ngoca' salam, empèyan sè nga' mè' kafir, nèka sè adhâbu Allah dâlem Al-Qur'an nèka. Bhender napa bhunten? Dhâddhi berarti Allah ghânèka la parlona. Mangkana kaulâ bân sampèyan ghâlânon, ghâlânon. Mon èmot ka panèka. Dhimèn, dhimèn, Sayyidina Luqmanul Hakim adhâbu, "Nyembhâ'â bâ'na ka Allah sakadâr kaparlowanna bâ'na ka Allah. Nyembhâ'â bâ'na ka Allah sakadâr kaparlowanna bâ'na ka Allah." Apa itu maksudnya? Bilâ kaulâ bân sampèyan sè ta' parlo ka Allah? Jhâ' rèng 24 jam panèka kaulâ bân sampèyan parlo ka Allah. Betul? Dhâddhi berarti kaulâ bân sampèyan kodhu asambhung aparnyo'onan ka Allah. Jhâ' ghâ'-pegghâ'. Kenapa? Karena kita selalu butuh kepada Allah. 24 jam butuh kepada Allah. Selama hidup kita butuh kepada Allah. Betul? Ini sè ta' butuh ka Allah. Nah, jhâ' butuh ka Allah. Mon pas èdhâbu ghânèka sè nyama-nyapa ghânèka. Endâ' emma' apa? Bisa sering ta' osa adhâbu ghân andi' panyakèt sèk-sèk bhâi. Dhâddhi nèng dâ' nèka, Guru. Oh, ghâjâ' sè nyarè oksigen. Ka bârâ' tèmor, dâjâ lao', pas enga' ghulâ lambâ' ghi' covid-19. Dâlâ ta' nemmo sè anyama oksigen. Nèka mangkèn nèka, alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan ghâjâ' normal, sè aroko'. Selang padhârâs molaè ghellâ'. Oh, ya Allah. Ngokos. Èlong kalowar. Dâri lèsan kalowar. Pas sè'-rèsè' jân cellep, ta' rèng jân dâlem seddotan. Betul, betul, betul. Waduh. Ghânèka kan tandhâna berarti sehat ghânèka. Èngghi, Pak? Sehat berarti nyabâna empèyan ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Mon la dâpa' ka gherrungan ghâruwa, ghâruwa la neng seddhi' empèyan la ngaèng sanèka. Allah, èkola. Allah. Bâdâ dâteng na'-kana' aghâjâ', "Aghâjâ', yâ, kapan la matè arèya?" Allah. Allah. La ta' sadar. Pas akhèr wah akoto, "Enjâ' engko' ridha, ridha." Ridha. Enjâ' sè lakè' ka sè binè', "Ridha ko'." Ma' ta' ridha jâ' rèng kabhuru sè aghântè, iyâ, jâ. Pas sè binè' jâgâ polè, "Enjâ', engko'." Oh, ta' terro, kè, Pak. Allah, alhamdulillah. Kalangkong. Langsung bâdâ sè ajâwâb, Pak. Mandhâr sehat, empèyan, Bu'? Dinah, lakèna makè ngoca' ridha. Dhâddhi, empèyan madhek, "Oh, sakè', sakè', sakè'." Sè lakè' pas temmo masemma' ka sampèyan, pas entar ka kopèng empèyan. "Engko' ridha, Lè'." Empèyan pas ngoca', "Iyâ, bân ridha. Engko' sè la ridha." Bâh, ma' jâgâ polè, bân iku. Jâgâ polè. Allah. Jhâ' ngabâssaghi nèka had sehat. Alhamdulillah. Dhâr sehat terros. Dhâr sehat terros. Dhâr sehat. Yâ, mon masalah makalèsma karo biyasa. Anapa? Kan sè ghellâ' mellè enga' ka Allah. Pelengngen mellè enga' ka Allah. Èngghi. Yâ, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu neng dâlem Al-Qur'an èsebbhut orèng tundhu' ka Allah nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ secara sukarela, bâdâ sè kodhu paksa. Èngghi. "أفغير دين الله يبغون؟" Apakah kepada selain agama Allah mereka itu akan mencari agama? "وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون." "وله أسلم من في السماوات والأرض." Makhluk yang ada di langit sè anyama malaèkat, dan bumi yang bernama manusia, jin, sètan, sakabbhiyânna sè bâdâ è bumi ka'dinto tunduk kepada Allah. Tidak ada yang tidak tunduk, tunduk kepada Allah. Kalau Allah dhâbu mèra, mèra, celleng, celleng, matè, matè, odi', odi', mèskèn, mèskèn, soghi, soghi, tunduk. طوعا sukarela, أو كرها atau dipaksa. وإليه يرجعون. Hanya kepada Allah akan kembali. Kaulâ bân sampèyan nèka hanya kepada Allah akan kembali. Mangkana mon matè langsung, Pak. Bâdâ kalimat, kalimat keramat. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kan keramat, ya. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Wo, orèng pas ngoca', "Duh, sapa la matè la?" Padahal innalillahi wa inna ilaihi raji'un, kalimat ini tidak tertentu kepada orang yang meninggal dunia. Bisa ka orèng-orèng sè andi' musibah, musibah terkecil saja, takut saja. Sampèyan kodhu mator, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Orèng nè andi' sifat tako', sampèyan ngoca' innalillahi. Bâdâ ghering, ghering. Nèka bâdâ matè mor ghering, bâdâ maso' rumah sakit malem. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghi' ta' matè, èkowa. Apa mon andi' musibah bâ' la innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kèng bâdâ nèka, èdingngaghi. Naqsim minal amwal. Naqsim minal amwal wal anfus. Sè koca' naqsim minal amwal wal anfus ka'dinto ponapa sè maksudnya? Musibah naqsim minal amwal wal anfus. Biyan bherri'na conto tentang masalah bahasa dalam Al-Qur'an. Hebat aku. Naqsim minal amwal wal anfus. Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju'. Wa naqsim minal amwal wal anfus. Pèrengngaghi. Korang naqsim minal amwal, dhunnyana korang, wal anfus bân bhâdhân. Dhâddhi dhunnya nèka jhâ' pon korang. Apa sè koca' korang? Kaulâ bân sampèyan nèka ècapo' musibah, dhunnya nèka jhâ' dâ' budi jhâ' tamba ta' berkat. Atamba ta' berkat. Ayo. Kaulâ tanya ka empèyan. Empèyan pernah mèreng kabhâr jhâ' lambâ' nèka pèssè bânnè ngangghuy pèssè, bânnè ngangghuy pèssè nga' mangkèn ghâruwa. Ngangghuy pèssè emmas lambâ', dinar bân dirham. Ngèdhing kabhâr empèyan? Èngghi, ngèdhing kabhâr. Sip. Berarti pèssè ka'dinto lambâ' pèssè emmas, ghi? Pèssè pèra', bhender? Oke. Mangkèn ngangghuy napa? Ngangghuy dhulubâng. Kaulâ tanya ka sampèyan. Pèssè ghânèka mangkèn nèka jân larang napa jân modâ? Jân larang napa jân modâ? Jân modâ, jhâ' dâri emmas ka kertas, jhâ' ma' dheng-ghendheng ghâllu kana. Masya Allah. Ma' bisa. Pas jân larang, pas larangan kertas tèmbhâng ngono. Jhâ' mon rèng. Engko' jhâu dâri Blumbungan. Entar dâna, ta' bisa bhidhâ'aghi pèssè bân kertas. Dhâddhi, "Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfus." Nèka kalimatta ongghu-ongghu pastè empèyan ècapo' musibah. Musibah napa? Tako'. Tako' nèka pastè, pastè ècapo' musibah, tako'. Korang dâri arta, korang dâri dhunnya, bân korang dâri bhâdhân. Nèka maksodda dâ' remma korang dâri arta. Dhunnya nèka jân dâ' budi, jân dâ' budi, bân musibah. Anapa? Jân dâ' budi nèka jân korang. Arghâna ro jân ta' patè arghâ jân dâ' budi. Betul? Ma' bâdâ Prabowo, ya. Ma' bâdâ gemmoy, lebur kok, ya. Alhamdulillah. Kelas berapa, Bun, Jong? Kelas 2. Ya Allah, ma' parajâ'ân bân engko', Bun. Sip, kelas 2, kana'. Alhamdulillah. Mandhâr dhâddhi na'-kana' sè saleh. Mandhâr dhâddhi ahlul Qur'an. Ya Allah, hi, lebur. Lebur, ghulâ mon bâdâ santrè nga' ghânèka, nga' ghânèka. Lebur, pon, parèngaghi. Ghâllu dinah, kana', ta' osa bâdâ kabâlâ. Wis, ghânèka para rabu. Dhâddhi dhunnya nèka jân dâ' budi, jân dâ' budi, jân korang. Empèyan mèreng kabhâr dhibi', hajjiyân ka'dinto sanapa juta. Jhâ' hajjiyân lambâ' nè 7 juta ka 5 juta. 5 juta lambâ' hajjiyân nèka. Hajjiyân nè lambâ' nè 7 juta. Kèng abi'na sapèna makè 5 juta bânnya'. Abi'na emmassa makè nèng 5 juta bânnya'. Samangkèn 50 juta ta' sabârâmpa, tan. Jhâ' bâdâ sapè mangkèn arghâna lebbi dâri 30 juta. Limusin, loh. Jân modâ mangkèn nèka. Jân dâ' arghâna pèssè. Dhâddhi pèssè mangkèn nèka pèra' ghun kèdingnga rajâ, tapè ollèna sakonè' ta' ghâ' lambâ'. Bhender? Sip. Naqsim minal amwal wal anfus. Bhâdhân mangkèn. Bhâdhân rèng lambâ' bân rèng mangkèn nèka jân korang, jân korang, jân korang, jân korang, jân korang. Ma' bisa jân korang, yâ? Lambâ' nè omorra biyasa orèng-orèng omor 100. Ghi' masana Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan, rata-rata santrè nèka jhâng-lanjhâng omor. Kè Hasan Seppo Genggung, 100, yâ, pon, 100 saponapa? Bâgiyân tos 100, mangkèn 50 ètolong, Pak. Bânnya' 50 ètolong mangkèn, kan? Ma' dhâddhi la dâpa' ka 100, jhâ' rèng sè dâpa' ka 60 jhâ' ngajhâk. Bhender napa bhunten? Dhâddhi Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka pastè ècapo' musibah, korang dâri dhunnya, artèna tadâ' arghâna, bân korang dâri bhâdhân, artèna jhâ' dâ' budi, jhân tarapas makè bhâdhân. Ini Qur'an ini. Ya, mon ama'naè sabiyasa, seakan-akan acora' la sabiyasa jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan nèka mon ama'naè nga' ghânèka. Iyâ, Ma', jhân korang. As-samarat. As-samarat itu wâ'-buwâ'ân. Wâ'-buwâ'ân ka'dinto bârâ rabu, tak seindah dan senyaman dulu. Tidak selezat dulu. Anapa? Karena mangkèn ghi' bânnè bâjâna èpolong, la èpolong. Hah? Ajâm. Jhâ' mon ajâm lambâ' sè terro ngakan ajâm abulânan omor sampèyan lo rowa. Sè koca' ajâm, ajâm napa kampong rowa. Mangkèn 40 arè bellè mangkèn. Betul? Dhâddhi sadhâjâ ka'dinto ampon la èpercepet, èpercepet. Anapa? Karena mangkèn ka'dinto ghulâ bân sampèyan sèttong panyakètta manossa ka'dinto jhân sara mangkèn. Napa? Kabhuruwân. "Wa kanal insanu ajula." Al ka'dinto al lil istighraq. Lil istighraq nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ al istighraqul hakiki, bâdâ al istighraqul majazi. Mon al istighraqul hakiki berarti seluruhnya. Mon al istighraqul majazi berarti sebagian besar. "Wa kanal insanu ajula." Seluruh manusia nèka andi' sifat kabhuruwân. Otabâ, "Wa kanal insanu ajula." Sebagian besar manusia nèka kabhuruwân. Lah, panyakèt kabhuruwân nèka jhân sara mangkèn. Kabhuru sè dhuliyâ panèn, kabhuru sè rèka'an. Dhâddhi makè nèng sakonè', makè nèng sakejjhâ' bâktona, dâ' remma sè rajâ'â. Kan mangkèn makè wâ'-buwâ'ân, hasil rekayasa genetik mangkèn ka'dinto èparajâ. Jhâ' samangka bâdâ sè sanèka mangkèn. Èntegghu nèng è TikTok. Hah? Heeh. Ghun, waduh. Èparajâ mangkèn. Napa sè ta' bisa èobâ bân orèng mangkèn dâri cerdas jhâ' èobâ kabbhi, celleng bâ konèng. Anèka nè, artis-artis ghuru mangkèn sè bânnya'-bânnya' pèssèna ghuru. Ghuru mowan mon korang sèpa'. Terro nèrowa mowana panèka, nèka nè palèng cèpa operasi. Marè sanèka ma' cora' ta' lebur, èobâ nga' nèka. Dhâddhi lo ta' aropa lo. Dhâddhi mon èkoca' anu karo, kan bâdâ istilah sampèyan mon lè-malè, ori napa bhunten nèka? Kan sanèka, ori napa bhunten nèka? Asli napa bhunten nèka? Original napa bhunten sanèka, ghuru? Dhâddhi ghuru para rabu mangkèn sè nyarè ori nèka malarat. Bensin ècampor. Pertalite dhâddhi Pertamax. Bhender? Dhâddhi nyarè ori nèka malarat mangkèn. Original itu malarat mangkèn. Sè asli lho malarat. Bânnya' palsu. Masa nèka nè, Mus? Lambâ' pon, Ka', kabhâr. Sèra sè aberri' kabhâr? Sahibul Qubbatil Khadra Madinah sè aberri' kabhâr lambâ' pon. "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Lambâ' nèka pon. Nabi Muhammad adhâbu, "Atamba taon, atamba taon, ajâriyâ bânnè jân bhâghus kabâdâ'ân, atamba taon, ajâriyâ pastè jân jhubâ' kabâdâ'ân. Jân dâ' budi, jân jhubâ', jân dâ' budi, jân jhubâ'. Hatta talqau rabbakum, sampè' empèyan kabbhi ditatemmo bân Pangèranna." Artèna dhâggi' ghu-lagghu sampè' matè, sampè' kèyamat, jân jhubâ' kabâdâ'ân. Iyâ, mon kamajuwân, jân maju. Dâri sakèng majuna, mosangè. Sèra mangkèn yang banyak memproduksi mobil-mobil? Kan Jepang, kan? Mobil-mobil Jepang yang kita pakai, kan? Motor-motor nèka, sepeda motor nèka kan Jepang yang kita pakai. È Jepang dhibi' mangkèn sengka sè nompa'a mobil, sengka sè nompa'a sepeda motor, adârâ'. Tokang ghâbâyâ, iyâ. La sengka mangkèn sè nompa' mobil, sengka mangkèn sè nompa' sepeda motor, adârâ'. Kenapa? Sèttong, jân, ajâgâ kasehatan. Ma' mosangè, tapè ajhuwâl mobil. Padâ bân orèng dhâghâng roko', memproduksi roko', pas ta' aroko', orèng paroko'. Ownernya ta' aroko', orèng sè paamengnga. Ngosangè mangkèn. Orèng nèko ngosang. Coba empèyan, ta' langkong. Empèyan tokang ghâbây jhâjhân. Pènter empèyan paghâbây jhâjhânna. Èpamèra, èpabiru, èpasanèka. Pas empèyan pas èberri' kembhâng-kembhâng ghâruwa. Sè ètanya'aghi, "Tao karassan bân, Bu'?" "Enjâ', iyâ." Ma' ta' tao, iyâ jhâ' èjhuwâl malolo. Maso' akal, yâ. Ma' ta' maso' akal, jhâ' engko' la marè mèkkèr. Ghulâ sabellunna apidato la mèkkèr kadhâ' ghulâ. Èngghi. Andi' wa'-buwa'an, wa'-buwa'an, wa'-buwa'an bân kabhungkana lengkap para rabu, ternyata san la parappa'na mosèm pas ta' tao karassana. Èjhuwâl malolo, ko'. Ghânèka, mangkana nèka manossa, pangarep dhâr ghi' èberri'na barokah bân Allah. Dhâr ghi' pamat-salametta kabbhi nèka. Semoga mendapatkan perlindungan dari Allah. Ghulâ nè sè pèkkèr mon bâ'-abâ'ân lè ta' patè pèkkèr, ka. Lebbu tana, pon. La para' roji'un, la. La para' roji'un. Arè la para' roji'un. Èghântèya Prabowo, yâ. Èghântèya nèka, sè gemmoy nèka. Nèka kan ghi' kellas 2 SD, kan? Ghi' abit nèka. Nèka bhâkal odi' è taon 2040, 2050, kan èngghi, kan? Jhâ' mangkèn la 2025. 25 taon aghi' kan ghi' omor bârâmpa nèka, kan? Mon bâ'-abâ'ân jhâ' atanya 25 taon, kè. 15 bhâi kor la dâpa'. Nèka mon pas sampè' taon dâteng, ghulâ bellum tanto dâpa' nèka, tako' karè fotona malolo. Pas la temmo orèng la tadâ', ri'-bâri'na la para' èkonè'na kèng ghi' buru. Èngghi. Ri'-bâri'na la para' ampon. Padâ anu. Sebab tadâ' jaminan kan kita itu kan. Tidak ada jaminan. Èngghi bilâ la dâpa', ka masa aktif la tadâ'. Ya tadâ' la ta' nèngangghuy. Jhâreng kalimatta ka'dinto, "Likulli ummatin ajal." Bân-sabbhân ommat nèka pasti ada masa aktifnya, kan ghi? Ya, "Fa idza jaa ajaluhum, ya, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon la dâpa', ta' maju, ta' mundur. Mon la dâpa', umummaghi, innalillah. Pas èberri' lagu, bânnè FYP. FYP ta' neng TikTok gitu ya. Lagu RIP. Pas èberri' lagu, wah, nangès, "Ya Allah, la tadâ' omor, jhâ' bâri' ghi' apidato." Iyâ, jhâ' bâri' sè apidato sè matè satèya. Dhâng-kadhâng orèng, "Duh, masa tadâ' omor?" Iyâ, abhâjâng ghellâ' ghi' ngènom kopi bân ko' è bârung sè matè satèya. Sè ngènom kopi ghellâ'. Mangkana omor nèka antara ghellâ' bân mangkèn la jhâu, Ka'. Masjid mangghâjjhit, masa matè, Ka'? Abâ' ta' parcajâ, wah, la remmè romana, Ka'. Ya Allah, mangkana ghellâ' jârèya, ya Allah, bi' engko' sè majâri jârèya kopina, Ka'. Bân ring-ghuring jârèya engko' sè majâri jârèya. Kèng jhât neng-enneng malolo ghellâ'. Sè matè, ya, ya, ya. Ijâ bânta, bân engko' ta' patè abânta, jâ', Ka'. Padâ iyâ ta' iyâ, temmona matè, Ka'. Can malaèkat jhâ' mon kasambu' lagghu' kakè, Ka'. Jhâ' sakèng ngèdhing tèngghi palebbi', duh. Mon teppa' ka rèng Indonesia, napa sè ta' èsogo', jhâ' sakèng malaèkat bisa èsogo', ghuru. Wuh, jhâ' ngèr-ngèr malaèkat 100 juta. Tambâi 10 arè. Èpojhur malaèkat ta' adhâ'âr. Pojhur ta' andi' napso. Dhâddhi ta' nèng sogo', jhâ'. Èsogo' apa malaèkat? Jhâ' ta' bhuto ka apa. Sè bâdâ ka'dinto ponapa? Sè bâdâ ka'dinto apa yang diperintah oleh Allah èlaksana'aghi tanpa reserve. Kan nèng naraka nèka bâdâ malaèkat. "'Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat ini ghilaz syidad, ghilaz syidad, keras. Tanpa kompromi, keras. Nga', kardi rèya, kardi. Karep dhibi', ya. Mon lila anu, sapa sè anu? La ya'sunallaha ma amarahum. Tidak pernah bermaksiat kepada Allah, ta' pernah durhaka. Apa sè èparènta, langsung èlaksana'aghi. Adâ' takon apa, kè? Wala, wala, ya. Ocol tegghu sakèlan mon ka malaèkat jârèya. Adâ' tegghu ka malaèkat, pèpè' jâ' la pola. Èngghi. Tapè ghâlânon, ghâlânon. Kaulâ bân sampèyan kènto ècèpta bân Allah kènto pas èpaandi' Nabbhi, asmana Nabbhi Muhammad. Gara-gara Nabbhi Muhammad, kaulâ bân ajunan kènto èpamolja. Sampè' neng èstong kètab bahwa kita kènto mon sèmpang èpamolja'an bân malaèkat. Suh. Wah, dâ' iyâ nèri, wah, molja'an bân malaèkat. Wah, berarti mon molja'an bân malaèkat, berarti kan ghu'-lagghu' malaèkat, wah, todus, dhi. Duh. Sia, tao jâ' sapa. Ma' jârèya adâ' sè maso' makè sè apidato. Ta' iyâ, Cong? Iyâ, ngartè, Pak? Ma' jârèya cengngeng kangko, sih. Arapa, Cong? Ghântheng, iyâ. Sih. Lebur kok. Mangkana, mangkana, kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, mon pas sèpang, pas kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu pas èkatodusi, buh, ghâjâ' ghâghâ. Ghâghâ. Tapè sè rèpot è pajhât tako' ètè'-dântè' rowa bân malaèkat. Ya, jârèya sè rowa. Ghun entas katèl pas malaèkat la adhâbu, "Dhuli patoron." "Dhuli patoron." Jhât yamba' bân kong. Tèng-bhântèngngaghi ta' katoron. Enjân olan pas ngoca', "Patoron, kèng dhuli abhuka." Marèngè sih, Bu. Dâr salamet, Bu. Ya, tapè mon can potongan, insyaallah salamet, Bu. Kan sampèyan apasa, Bu? Pasa. Rè-dârâna rè bersè nèka. Èmasokin nur apasa, pon. Cahaya puasa la maso' ka kaulâ bân sampèyan, bân ghing-dhâghing. Insyaallah salamet. Salamet. Bân insyaallah ghu'-lagghu' pasa'an nèka bhâkal alapor ka Allah. Ta' langkong ka'dinto, ya Allah, gara-gara abdhina ka'dinto orèng ka'dinto lapar lambâ'. Dhâddhi ta' langkong abdhina bherri' èdhi, ya Allah. Abdhina kèng terro nolongnga orèng ka'dinto. Iyâ la, tolongin Musleh jârèya. Iyâ. Tolongin, sampèyan, sampèyan, tolongin jârèya rèng bilâ pora rebbhâ jârèya, la, tolongin. Ayo, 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 naraka, ayo. Bân ta' pasa, Bang. Jhâ' bur-macambur. Pas bâdâ binè' jhughân para rabu, pas bur-macambur, mor-cambur, pas ngoca', "Bân otang pasan kita aghântè'èn, bân nakal, bân." Mangkana marèna nèka sampèyan sè haid-haid jârèya bâri' ro. Haid 3 arè, haid 4 arè, haid 5 arè, haid 10 arè, ghâruwa. Ghâruwa marèn mon bulân Sya'ban, bulân takèpè, dhuli ghântè'è. Jhâ' ghi' ghântè' bulân Rebbâ, iyâ mon odi'. Sella bulân Rebbâ apa èbât-bât èghântè'na. Iyâ mon odi'. Apa ta' langkong nè, palanda' janjina mon sè nyama omor nèka, bhender? Oke. Terakhir, la bârâmpa la? Ollè 50 la. Korang 10 mennit. Bâri' apa, yu? Ya. Adâ' sè nyambi jam ngarari, ya kan. Pokol 11.15. Magigir, Kang, kojhân, bân, yu. Ya Allah. Jhâ' mon rèng dinna', kana. Ta' neng dâri dusun, dâjâ songay. Kennengngan berrit, jhâ' dâjâ songay. Ya Allah, orèng ta' èbâghi atoron. Korang 10 mennit, la, Bu. Ada. Dinna, ra, bân neng dinna mon jhâ' ta' kabhuru, kok molèya. Iyâ. Enjâ'. Lesso la. Talpo. Dinna bân maghi ngoca' korang. Lagghu' malem polè. Wes, lanjut, ghi. Sallallahu Muhammad. Sè terakhir, Ramadan ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan adalah waktu yang paling banyak, jhâ' sakèng neng keluarga, quality time. Quality time nèka sanèka, yu. Empèyan nèka mon di luwarna Ramadan, nèka sibuk kabbhi, sè lakè' sibuk, sè binè' sibuk, yâ pas jhârâng tatemmo. È capo' Ramadan, kita nèka andi' waktu yang memang khusus untuk keluarga, quality time. Abhuka abhâreng, asaor abhâreng, betul? Nèka Ramadan. Lah, kita itu yang punya quality time itu bukan hanya untuk keluarga, tapi di Ramadan kita punya quality time dengan Al-Quran. Di luar Ramadan, sakadhâng kaulâ bân sampèyan lalai untuk baca Al-Quran. Tapi di Ramadan, sudah waktunya kita berkumpul dan bermesraan dengan bacaan Al-Quran. Maka mon kaulâ bân sampèyan sudah mesra dengan Quran, berarti secara tidak langsung kita sudah mesra dengan Allah. Karena bâdâ dhâbu para rabu, mon terro moy-tamoyna bân Allah, baca Quran. Parèng nèng dâ' iyâ. Ghi buru soro terros, iyâ la cora' ghânèka berrit. Torè. Bâdâ orèng bilâ pora rebbhâ, rèng dusun Dâjâ Songay. Jârèya bân. Ma' kabbhi sala kobâ-kobâ kabbhi. Pas èdhikanè bân Bu Khofifah. Èdhikanè bân Bu Khofifah, gubernur. Dâpa' ka kantor gubernur, pas èpatoju' bân gubernur, pas èajhâk ta'-bhânta'an. "Gimana, Bu? Sehat?" "Iya, Bu, alhamdulillah sehat." "Ibu asli mana?" "Saya memang pribumi, Bu. Saya asli Dâjâ Songay." "Oh, bukan pendatang?" "Bukan. Saya asli Dâjâ Songay, Bu." "Di mana rumahnya?" "Ih, pas dâjâna songay lakar, Bu." Ngersèt sakonè'. Oh. Oh, berarti kan ada hulu hilir, kan? Èngghi olon neng nèka ghulâ, Bu. Oh, iyâ. Sè embu' ghânèka pas ngoca' sanèka. "Torè, Bu, jhâ' mè-cerèmè, ghulâ ma' èolok ka kanto bâdâ napa?" "Anu, Bu, Ibu ini ternyata akan dikasih santunan." "Alhamdulillah, dikasih. Berrâ' marèn rèko. Ma' pocol nyambi pickup ko' ghellâ'." Bâh, pickup ro mobil sekelas mobil sport, yâ. Wala pola sampèyan. Pickup ghâru sekelas mobil sport. Mobil sport nèka dua pintu. Mobil sè larang ro la miliaran ro, mobil sport ro dua pintu. Pickup berapa pintu? Dua pintu, mana pola sampèyan. Wah, ora ola, ya. Mon bâdâ rèng binè' ghi' nya'-bânnya' proca' rowa, "Siapa yang boleh kawin denganmu?" "Orang laki-laki yang punya mobil dua pintu." Kan pickup maso'. Ternyata apa èberri' santunan? Èberri' santunan, ternyata pèssèna ta' sabârâmpa, wa', nèng 1 juta, wa'. Nèng 1 juta dâlla èpanggil ka Jawa Timur, ka kantor gubernur. Kèng makè 1 juta, nèng 1 juta binè' èberri' Musleh, 1 juta èberri' Khofifah. Kajâ' dhâddhi bhânta. Abbo, viral sadhâjâ Songay. Viral, jhâ' èpanggil. Wah, ta' kabhânta mon la. Padahal ghânèka ghun abhânta bân Khofifah. La kajâ' poko'. Dâ' remma sampèyan mon pas tor-mator ka Allah? Sè nyèpta Khofifah. Mayu molè mon la cè' anu, rè. Ma' ruwet dâ' iyâ pidato. Ghi' bhuru ta' èbâghi toron. Èberri' pancèngan dâ' iyâ, pacengngang. Anu ro, Ibu, sep-nyersep kerro'-perro' tètèt ro ta' iyâ. Èngghi kan? Kaulâ bân sampèyan nèka, kaulâ nèka, èsto, mau mengajak berpikir sampèyan, sampèyan ghun èajhâk bhânta bân Khofifah. Ghun èpanggil Jiher, umpama. Iyâ, ghâllu ra. Ghun èpanggil Jiher, sampèyan dâlla ilo kabâlâ. Ghun èpanggil Pa' Fauzi, sampèyan dâlla ilo kabâlâ. Ghun èpanggil bân sampèyan pas dâlla teppa' ka Prabowo, dâlla ilo kabâlâ, sampè' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Dâ' remma sampèyan mon pas tor-mator ka Allah, sè nyèpta Prabowo, sè nyèpta Khofifah, sè nyèpta Jiher. Dâ' remma sampèyan mon tor-mator ka Allah, semma' ka Allah lèbât Qur'an. Mon sampèyan ta' bangga sakalè, berarti iman kaulâ bân sampèyan sè dâlem atè ta' ngettès sama sakalè. Ta' alako, Pa'. Ta' ngettè sakalè. Mon abhânta bân manossa kaulâ bân sampèyan ka'dinto poko'. Mon abhânta bân manossa kaulâ bân sampèyan nèka bangga. Polana èsapa bân orèng ka'dinto bangga. Èsapa bân rèng soghi bangga. Èsapa bân pejabat bangga. Bagaimana kita bisa berbicara dengan Allah? Karena kita membaca kalam Allah, kita membaca firman Allah dalam Al-Quran, berarti kita pada waktu itu sedang berdialog dengan Allah. Tor-mator ka Allah. Berarti mon tor-mator ka Allah, mon padâ bangghâna sakalè ka emma' kaulâ bân sampèyan. Nah. Huh. Jhâ' abhânta tatemmo bân pacar, can lambâ'. Jhâ' rèng atèna agluduk gitu. Arapa, can? Agluduk terros. Pas bârâmma kaulâ bân sampèyan. Mangkana bâdâ ulama ka'dinto nalèkana adzan ka'dinto dâlâ para rabu sè kalowar ka dâlem ka'dinto dâlâ moros. Mon mèreng Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari dahsyatnya mendengar kalimat adzan itu loh. Polana ngadhep ka Allah, ngètèk, kan. Sampè' mèreng, kan. Sampè' moros. Ngètèk polana ngadhep ka Allah. Zaman kita kan bâdâ adzan kan, rèko naroko kan. Dhuhur la, iyâ. Adâ' ngettès sakalè. Nah, demikian yang bisa saya sampaikan. Kan la sajjhâm, pon. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا، وعافهم واحفظهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين، وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.